E biyaram zin manúicottún bóle tinnán harone biyaram foida. Hoán harone ze? Tinnán harone manúicottú biyaram ói táke. Ek nombor, hono manúic zodi hána zodi zeddúr há foré eddúr no hádde óile, abar zeddúr há foré yíattún aró bicí hádde óile manúicor córilor mazé dhoilla bodhoilla biyaram lage goi. Tóile dhaktor ókkole mana goré de, búk laiggé de óile búkor féth loiyóre no gúm zaiba, kissú háiyore gúm zaiba. Añára mone gorí de, waiccá fójoror mazé gúm uggúa dile bicí moza lage, féth hoñcoçaile hoñcoçaile gúmor mazé hoi no faijjum añára. Kintu íbar harone dhoóñr biyaram. Féth hoñcoçaile onottú kissú faní otóba kissú hái neçonnan onor jisímolla ekkán aramiyot, onor jisímor ekkán faida. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor haron manúic ólor bútore biyaram foida óde, ek nombor haron, hána zeddúr há foré yíattún aró zodi one hom háiyon de óile, onor jisímor hók adai no goron. Abar hána zeddúr há foré, yíattún aró bicí há foré de óile, bicí há giyé de óile, one onor jisímor hók adai no goró, amanotor héyanot goijjó, córilor amanotor héyanot goijjó. Hána bicí háiye de óile, hono hono cómoi onottún ator mazé biyaram ói zaiboi, hono hono cómoi onottún golar mazé kof zomi zaiboi, háñcani bari zaiboi. E háñcani diyóre onor ekebare mootor sobob boni zonnan sombabona bicí asé. Bout manúic biyaram dóijje de, emon háñca cúru goijjé, ekku háñcai, óde háñcite, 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 ekku háñca loi duniyattú mara giyé. Hoto dhoilla sirap toiyar óiye, hono sirape has no. Hoto fatar ros háile gom ói zaibo buli hoór, hoto fatar ros háiye hono thíkana sára. Tarfore yó to íbar mootor ki boni giyé? Sobob boni. Kitabot leká asé, manúicottú ze rettha zome, iín beciccá manúicor hánattún kiyó toiyar ó. Hána zodi betailla óileyo, íbar kof zomonor, rettha zomonor, hañc zomonor sombabona bicí táke. Hás gorí zará gola gola hána há, Rosulor sunnotor muhálafoti. Rosulor sunnotor muhálafoti zará golai golai hána há, zetún uldha uggúa dhek no aiyé, étun hát táke. Bout manúic nái? Moruga hában hát táke de, kuñtot uidda goi há de. Fet hoddúr fúler, hoddúr uor mikká uçér yían saá de bóle. Endilla hoó há de manúic asé. Hái fare, maincé tulá dile aró há. Éilla manúicottún dhek aibó barbar. Barbar uldha koi aibó, barbar uldha galottú bát neelibó, barbar faní bairibó galottún. Éilla goitté, goitté, goitté zará gola gola bát háibo, ekebare honó at háli no táke fán beggún furai háibo, éilla maincóttu hañcani bicí arambo. Hána bicí háiyore, gudur gadur zuún asé, báci bodúa, uor mikká aiyóre ki ói táke, ín bazi táke. Tóile íntu hañcani sristi ó, rettha sristi ó, íntu añçá añçá sep toiyar ó. Etólla mera muhtaram dustó buzurgó, e manúic biyaraimma bone de, tin nombor amol tinnán harone, ére bútore ekkán haron óilde, manúic zodi zeddúr hána há foré, eddúr no hádde óile, húrak zeddúr diya foré, feçor mazé eddúr no dedde óile, abar zeddúr diya foré, yíattún aró bicí diye de óile, ek nombor yíanor harone yó manúic dhoilla bodhoilla biyaramor mazé mubtala. Bicí no hái tákile gestrik foida ó. Erfor dui nombor mere muhtaram dustó buzurgó, hono manúic zodi hónor fore gúm aiccé, hónor fore manúic ólor aramiyotor bisana asé, uggúa kailula asé. Duhuror hána hónor fore hono hono cómoi zuhuror nomazor fore olfo kissú cómoi fet, olfo kissú cómoi fit ziyán asé yíanor bisanar mazé fela. Allar nobir hádis dara sabit asé, Allar nobi e kailulare sunnot korar diye. Zodiyo añára nizor hamolla buli añára nize no fari, ek ekzon ek ek haze besto, hedmote besto, duraduri besto, yíanor harone añára e sunnot yían adai gori no fari. Hónor fore manúicoror aramiyotor tokaza gore, hónor fore ekka gori dán háitto ói, bicí lamba cómoi no. Abar bicí lamba cómoi zodi one hána hónor fore fore gúm maron de óile, dhaktor ókkole formar, dhaibitis biyaram ónor hoekkán haron asé, ére bútore hána hónor fore ekka gori añça no dile, hána hónor fore feçor bát ín hozom óibolla hono ham no goron de óile, hono ekka hána hónor fore uggúa añça no don de óile, hána hónor fore hono ekkán has no goron de óile, hána hái mottor zodi one barbar neçonor obbác táke de óile, endilla manúic ól ínottún bóle dhaibitis ónor sombabona bicí asé. Tóile dui nombor amol manúic biyaraimma ónor, Hakimul Ummot Acraf Ali Tanobi rahmatulláhi alaihi formar, manúic hána hoónor fore manúic ókkolottún gúmor ekkán tokaza táke. E manúic íba zodi thík moto gúm no za otóba gúm giyé, íbar zeddúr dorkar yíattún aró bicí gúm zai félaiye. E amol yíanor haróne bóle manúic dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé mubtala. Gúm hom giyé otóba gúm bicí zai félaiye. Zará bicí gúm za, ítara sokór bali iín dhúliya giyé. Íba dhúli muthó ói kélamiyai dibe aste aste, gal fúla fúla ói dibe. Bicí gúm zaile. Aró uñíte gúm giyé hoilé ebbe za, bori há no foribo. Híle bicí gúm zaile dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol foida ó. Gúm limitor baáre gúm zaile. Ar zodi mere muhtaram dustó buzurgó, zeddúr gúm za forer, ze thaimor mazé gúm za forer, e thaimor baáre gúm giyé, thík thaimo gúm no za, raitor gúm raito no de. Ek raitor gúm ar ek raitor gúmor sáñte milai félaiye. Añárar buraburi ókkole hoó, ek raitor gúme hát raitor gúm tane. Ek rait bála gorí gúm no za de óile, hát rait foijjonto ítar córil biyaraimma táke en hoó diriya. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, gúmor thaimot gúm no zai, gúm hom zon, limitottún aró hom zon, abar limitottún aró bicí gúm zon. Gúm hom zaileyó, abar gúm bicí zaileyó, zeddúr za forer yíattún aró ham homai gile, barai gileyó, manúic ókkolottún dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol foida ó. Gúm hom zaile matá gúra náki no gúra? Ebar dhaktoror hañsé giyé añáttu bicí matá gúrar. Dhaktor fusár no goré dé, kiyá? Dhaktor fusár goillé dhaktoror ocúd sola no zaibo hono hono somoi. Dhaktor zodi yián hoó, gúm hom giyé solla. Ói sar, gúm hom giyé, tóile Allar waste mosjidor kunat zaiyóre eksa gúm mari aigói, matá gúrani gom ói zaibo. Eén hoilé de ar ocúd diya no foré. Asóle gúm hom zaile matá gúra diye, mazé ocúd há no foré. Ibar mazé dhañço gorí gúm zai, gúm di faijje de óile ar biyaram no. Ibar to matá gúrar de ki goríbo, ocúdor duanor farmesi hañsé hañsé, añáttu matá gúrar de aijja 3-4 din ór. Dhaktore sára ki goríbo, uán fusár no óile gúm hom giyé né hoilé. Hotá ekkán hoi fela foribó de, nizam ze gúm zai ekkán hoó foribó de. Ehón dhaktore hoó de óine ki, zontore tontore di sai, sokto gorí bála gorí sai. Paracetamol, tarfore ze ere Histasin, erfore Display, ki hoó de zake Disprin, za za asé dite, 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 ite ebbar ocúdor ikká sai gúm zai, ocúd ebbar, ki hoó de bisánar ikká sai gúm zai, imma ki ocúd hái. Ebar háñdai ocúd hái diye, gúmor haróne ocúd kán bála giya, ki hoó de ibar córil aram ói giyé, ocúd zaiyóre kinnir mazé dakka di félai. Eçé to ocúdor honó has nái. Eçé has óile onor gúm, gúm diyóre gúm, onor sikissá bála ói giyói, onor rug bála ói giyói. Ehón ocúd tin zaiyóre zoma ói giyói de kinnir dháke. Ocúd tin zaiyóre dola ói giyói de añtor dháke, angurdar dháke, holizar dháke, añtor dháke, ek ek zagat zaiyóre efekt. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól. Gúm bicí zaileyó, abar gúm hom zaileyó, zeddúr gúm za foré yíattún aró bicí zaileyó, hom zaileyó, manúic ókkolottún dhoilla bodhoilla biyaram ókkol toiyar ó. Hó dhoilla faiyé ze? Eçé waz hoité aiccé de, eçé dhaktori hotá ki hoi félai na hondé né? Ulamaye keram ókkole cúdu ruhani sikissá no, ekebare jismani sikissá goré gorí saiyón na. Hañder dibe, bor dhaktor beggún dahái aiccé. Turki hácfatalor ematattú goli, ematattú neli aigiyé, ar zaito mon no hoó, fani giyé to hañdani mon dónor. Uzure de tabis uggúa lekí diye, bismillah hoiyóre fójoror thaim mazé fua añca cúru goijjé. Biyaram duniyar mazé zedún manúic biyaraimma ó, tin kisimma jinisottu bóle bicí dhoóñr dhoóñr biyaram foida ó. Uggúa manúic sóhi salamot gom manúic, strong, gentleman, kúb foriskar manúic. Íbattú honó dóronor biyaram nái, tall figure, uthal, honó dháñttu homti nái. Endilla be sóhi salamot wala manúic óileyo tinnán jinis zodi íbar bútore faa za de óile hámaha íbattú biyaram, ek dháñttu na ek dháñttu biyaram óibo. Hozrotul Allama Hakimul Ummat, Tabibul Umma, Allama Acraf Ali Tanobi rahmatullahi alaihi formadde, hodé manúicottú ze biyaram ó, tinnán jinisor haróne biyaram aiyé. Hoón jinisor haróne ze? Tinnán jinisor haróne biyaram aiyé. Añára dhaktor ókkolottu fusár goillé, biyaram hoto dhoilla aiyé hoilé, 18 no, hoyek 18 dhoilla torika ókkol daháibo. Prescription-or modde leké de, eçe dhoilla ocúd no, ekkumotot de de, 17 dhoilla, 18 dhoilla, 15 dhoilla, 14 dhoilla, di ekkumotot. Ocúd kompanir fokkóttu íbar hañsé ekkumotot ki aiyé fán, base thaiyé fán gorí ocúd lekí de. Eçe boro boro hácfatalot zaileyó, ocúdor hagos loi neelibar fúañre fúañre siçir mazé hodún manúic dekíba, bála bála. Sai sai huzur, onoré ki di diye, onor ammare ki ocúd lekí diye sai ekka. Ki saá de hoitó na? Íba honó bicí bála óiye, en hoibolla saá de noó. Íba saá de, íbar kompanir fokkóttu hodún ocúd dhaktororé deháiye. Ó sar, añárar kompani ocúd toiyari goijjé, onoré uggúa salam de, iye kompani hísafe. Ocúd to parasitamol zatiyo ocúd. Íba maincóttu matá gurani aile bebohár ó de, macállah, añára bicí bála faiyí, one yó íba onor rugi ókkoloré disón. Tóile dhaktoror hañsé kard di aiccé, ocúd di aiccé, nam di aiccé, leká di aiccé. Dhaktor húbuhú e ocúd íba gas zor uiththé de manúic uggúa dhaktoror hañsé zadde óile, ó ziba kompani dehái dibo íba lekí diye. Íte saá de, ítar kompanir dhaktoror ocúd diye de íba lekí diye né saá de. Íba lekí diye de óile farmesir modde íba bicí salano zar né. Yián saá de. Dhaktoror faida, kompanir faida saá de. Tó dhaktore lekíte, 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 lekíte kompani ókkolore razi goríbolla, kompani ókkolore kúci goríbolla, beggún dhaktor noó, abar kissú kissú dhaktor óiya. Lekíte, lekíte hagosor mazé zaga no táke de, abar bismillah hoón sára fistá ekulor uore falla. Eçé zaga nái de lekíbolla, ekulor uore falla. Ekul yó falla, baade eçé yó hoggúa leké. Hodin beggún ek mac dui mac aní hábai sai. Abar duanot zai saá de ki dui macor ocúd ho thiañ aibó? Hóde 4250 thiañ. 4250 thiañ mani 4250 thiañ. Ítara to 4250 thiañ ocúdor sikissá goitté giyé de, ke hóde forikká diyé de eçé yó añár kolfonar baire, aññí ki añáttu matá gúrar de. Ekká gorí matá gúrar de, dhaktorore deháile añáre uggúa parasitamol lekí dibo, añár kiyá lekí di. E matá gúrani yián dóribolla añctho forikká diyé. Añctho forikkár mazé beggún milaiyóre aiccé de hóde 3800 thiañ, dhiskaunt diyóre hóde, ke hóde 3200 thiañ dainné. Íte yá adá biyoc ói giyói. Forikká diyé de yá adá biyoc ói giyói, kintu neeliyóre bou loi foramorco gorédde goijjum ki ehón? Yián bifodot fori giyói. Bou foramorco dibo hóde honó boitte zai hóde dhaktor hañsé aiccó, aññí honó boitte hosto foicco gorí zaá fare taá ainno fori. E 4200 thiañ, 3200 thiañ di bazi, abar ocúdor duanot giyóre 4200 thiañ. Íte yá, yó mazé adá biyoc no, arekká boro biyoc ói giyói dóri. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, mere muhtaram murubbiyane keram ókkol, fordanocin maa boináin ókkol, buzáito saidde yián no, buzáibolla saidde ki hoit faro né? Dhaktore dhaktori goitto zai, ocúd lekíto zai, ocúd dóitto zai, ho kisimma biyaramor harone ho dhoilla ocúd háa foribó. Ín lekíto zaite onore eke óite loiyóre 10 forokar, 15 forokar foijjonto ocúd de biyaram dóribolla, biyaram gomaibolla. Endilla honó dhaktoror hañsé zodi one fusár goron, manúic ól zodi biyaraimma bonedde óile íbattún ki goronnan dorkar asé, biyaram ki harone aiyé? Sadaron dhaktoror hañsé zaile onore ek din no, dui din buzáileyo hoto dhoilla jinícottún biyaram foida óde, e jiníccán buzá céc no óibo. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ulamaye keram ókkolor bútore emon tobibul umma, hakimul umma, en boro boro ummotor dhaktor ókkol guzori giyé, cúdu ruhani dhaktor no. Ítarar amolor bútore jismani honó biyaram táke de óile, e jismani biyaram ókkol foijjonto dur ói zagói, subhanallah. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze somosto manúic ól hárt biyaraimma asé, zarattún bicí boro boro biyaram, hártor biyaram asé, añárar akabirin hozorot ókkole, ulamaye keram ókkole, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, boro boro sóhi torikar fir saheb ókkol, emon ocúd aññí edde onore de, ó Allar bonda, aijja óite loiyóre one doinondin 600 bar foijjonto Allar zikir goriba, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ebabe zodi kalimaye toiyibar zodi beci beci zikir goredde óile, Allah pak Robbul Alamin e kalimaye toiyibar zikiror wasitaye bonda bondi ibar hártor biyaramore gom gori dibo, alhamdulillah. Aró bohut torika Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis dara sabet, ze somosto manúic ókkolottún betai betito córilor modde honó dháttun bic dahá zar, furana biyaram tuli faredde dahá no zar, hotodin no, hoto bosór foijjonto dhaktoror ocúd ekebare Teknaf óite loire Sitang dahá, beggún fottek boro boro dhaktoror hañsé giyé, tarforeyó biyaram gom nor, tarforeyó furana beta dur nor. Allar nobir hadisor Hádisor bútore asé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi ziyór mazé bic lager, beta lager, zaga yíanor modde hát diyóre bismillah, bismillah, bismillah tinbar hoónor fore, أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. Ei duwa zodi sátbar foredde óile, erfore hátore sári diye de óile, zotobar monot uçé, totobar ei tortib loiyóre betar mazé hát di di zodi one duwar amol goron de óile, Allar nobir hádis onuzai ze sáhabare talim diye, sáhaba ibattún bóle biyaram yián dur ói giyé, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, emon ruhani sikitsar bútore duniyar hono jismani zodi biyaram táke de óile, e ruhani sikitsar maddome, dua durusor maddome manúic ólor dhaktori rug foijjonto bála ónna náki no? Pitibir somosto dhaktor ól beggúnor sáte sakkát, India, Sri Lanka, boro boro dec ókkolot zai foijjonto boro boro maher tobib, maher dhaktoror sáte sakkát gorá sai, tarforeyo kensar biyaram gom no. Hókkani ek alem, zar amol bála, zar akhlak bála, emon uggúa alemor hañsé zaiyóre faní fora háiyore pitibir zominor modde cirosthayi bábe cirodinolla ekebare moot foijjontolla ze manúic manúic no basibo hoiyé, manúic íba e faní fora feçor bútore yakinor sáte golonor fore fore Allah pak Robbul Alamin ekebare moot foijjontolla kensar biyaram gom gorí diye de, yó mesal asé, subhanallah. Cúdu tobibur ruhani noó, ruhani dhaktor noó, jismani dhaktoró ulamaye keram ókkolor bútore asé, ocúd sára. Emon hono hono ói táke Allah taalar hókum, hono dhaktoror ocúd há no foré noó, dhaktoror hañsé no zaiba noó. Hono hono cómoi alem ólor sóhi torika loi zodi, Kuran hádisor torika loi zodi, Allar nobir torika loi, sahabaye keram ókkole goijjé de torika loi zodi, Kurane Kerimor ayat dara, Rosulor hádis dara, Kuran edde hádis milai, ki hoó de ze jinisor torjoma asé, zeçé ciriki alfaz nái, endilla ciriki alfaz sára zodi Kuran edde hádis zodi zarfuk goré de óile, yián córiyoti dictite jayez asé de asé. Iínor harone hono hono emon boro boro biyaram gom ó, ze biyaram pitibir hono dhaktore gom gorí no fare, subhanallah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e hakimul ummot, tobibul ummah, ummotor dhaktor, ummotor hakem, sahabaye keram ókkolor fore, tabiin ólor fore, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin ólor fore, añárar agor agor zugor modde emon emon Hindustan, Pakistanor modde, Bangladecor modde, Arkanor zominor modde boro boro muhaddisine keram ókkol, boro boro muftiyane keram ókkol, boro boro hókkani fir saheb ókkol guzori giyé, ziínor bútore eto boro boro tojolliyat Allah pak Robbul Alamin, ziínor bútore eto boro boro asoriyat ókkol Allah taala foida gorí dil, ziíne ek gelas zodi faní fora de, ek gelas faní forar binimoye manúic ólor zindigir hórak boinne de asé, subhanallah. Hozrot Allama Ashraf Ali, Hakimul Ummat Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi formadde, duniyar musolman ól, manúic ze biyaraimma bone, duniyar zominor modde ek ekzon ek ek dhoilla biyaram bone, biyaraimma bone. E biyaram ziín ó manúicottún bóle tinnán harone biyaram foida. Hoán harone ze? Tinnán harone manúicottú biyaram ói táke. Ek nombor, hono manúic zodi hána zodi zeddúr há foré eddúr no hádde óile, abar zeddúr há foré yíattún aró bicí hádde óile manúicor córilor mazé dhoilla bodhoilla biyaram lage gó. Ela dhaktor ókkole mana goré de, búk laiggé de óile búkor féth loiyóre no gúm zaiba, kissú háiyore gúm zaiba. Añára mone gorí de, waiccá fójor ottór mazé gúm uggúa dile bicí moza lage, féth hoñcoçaile hoñcoço, gúm mazé hoi no faijjum añára. Kintu íbar harone dhoóñr biyaram ó. Féth hoñcoçaile onottú kissú faní otóba kissú hái, neçonnan onor jisímolla ekkán aramiyot, onor jisímor ekkán faida. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor haron manúic ólor bútore biyaram foida óde, ek nombor haron, hána zeddúr há foré yíattún aró zodi one hom háiyon de óile, onor jisímor hók adai no goron, Abar hána zeddúr há forer, yáttin aró bicí há forer de óile, bicí há giyé de óile, óne ónor jisimor hók adai no gorá, amanotor héyanot goijjó, córilor amanotor héyanot goijjó. Hána bicí háiye de óile, hono hono cómoi ónottún ator mazé biyaram ói zaiboi, hono hono cómoi ónottún golar mazé kof zomi zaiboi, háñcani bari zaiboi. E háñcani diyóre ónor ekebare moutor sobob boni zonnán sombabona bicí asé. Bout manúic biyaram dóijje de, emon háñca cúru goijjé, ekku háñcai, óde háñcite, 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 ekku háñca loi duniyattú mara giyé. Hoto dhoilla sirap toiyar óiye, honó sirape has no. Hoto fatar ros háile gom ói zaibo buli hoór, hoto fatar ros háiye honó thíkana sára. Tarfore yó to íbar moutor ki boni giyé? Sobob boni. Kitabot leká asé, manúicottú ze rettha zome, iín beciccá manúicor hánattún kiyó toiyar ó. Hána zodi betailla óileyo, íbar kof zomonor, rettha zomonor, hañs zomonor sombabona bicí táke. Hás gorí zará golai golai hána há, Rosulor sunnotor muhálafoti. Rosulor sunnotor muhálafoti zará golai golai hána há, zetún uldha uggúa dhek no óiye, étun hát táke. Bout manúic nái? Moruga hában hát táke de, kuntó uidda goi há de. Fet hoddúr fúler, hoddúr uor mikká uçér yían saá de bóle. Endilla há de manúic asé. Hái fare, maincé tulá dile aró há. Éilla manúicottún dhek aibó bar bar. Bar bar uldha koi aibó, bar bar uldha galottú bát neelibó, bar bar faní bairibó galottún. Éilla goitté, goitté, goitté zará gola gola bát háibo, ekebare honó at háli no táke fán beggún furai háibo, éilla maincóttu hañcani bicí arambo óibo. Hána bicí háiyore gudur gadur zuún asé, bácibo dé, uor mikká aiyóre ki ói táke, iín bazi táke. Tóile iín to hañcani sristi ó, rettha sristi ó, iín to añçá añçá sep toiyar ó. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, e manúic biyaraimma bone de, tin nombor amol, tinnán harone, ére bútore ekkán haron óilde, manúic zodi zeddúr hána há fore, eddúr no hádde óile, húrak zeddúr diya fore, feçor mazé eddúr no dedde óile, abar zeddúr diya fore, yáttin aró bicí diye de óile, ek nombor yíanor harone yó manúic dhoilla bodhoilla biyaramor mazé mubtala. Bicí no hái tákile gestrik foida ó. Erfor dui nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, hono manúic zodi hónor fore gúm aiccé, hónor fore manúic ólor aramiyotor bisana asé, uggúa kailula asé. Duhuror hána hónor fore hono hono cómoi zuhuror nomazor fore olfo kissú cómoi fet, olfo kissú cómoi fit ziyán asé yíanor bisanar mazé fela. Allar nobir hadis dara sabit asé, Allar nobi e kailulare sunnot korar diye. Zodiyo añára nizor hamolla buli añára nize no fari, ek ekzon ek ek haze besto, hedmote besto, duraduri besto, yíanor harone añára e sunnot yían adai gori no fari. Hónor fore manúic ólor aramiyotor tokaza gore, hónor fore ekka gori dán háitto ói, bicí lamba cómoi no. Abar bicí lamba cómoi zodi one hána hónor fore fore gúm maron de óile, dhaktor ókkole formar, dhaibitis biyaram ónor hoekkán haron asé, ére bútore hána hónor fore ekka gori añça no dile, hána hónor fore feçor bát iín hozom óibolla hono ham no goron de óile, hono ekka hána hónor fore uggúa añça no don de óile, hána hónor fore hono ekkán has no goron de óile, hána hái mottor zodi one bar bar neçonor obbác táke de óile, endilla manúic ól iínottún bóle dhaibitis ónor sombabona bicí asé. Táile dui nombor amol manúic biyaraimma ónor, Hakimul Ummat Acraf Ali Tanobi rahmatullahi alaihi formar, manúic hána hónor fore manúic ólottún gúmor ekkán tokaza táke. E manúic íba zodi thík moto gúm no za otoba gúm giyé, íbar zeddúr dorkar yáttin aró bicí gúm zai félaiye. E amol yíanor harone bóle manúic dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé mubtala. Gúm hom giyé otoba gúm bicí zai félaiye. Zará bicí gúm zai, tará sokor bali iín dhúliya giya. Íba dhúli muthó ói kélami ói dibe aste aste, gal fúla fúla ói dibe. Bicí gúm zaile. Aró uñíte gúm giyé hoilé ebbe za, bori há no foribo. Iín bicí gúm zaile dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol foida ó. Gúm limitor baáre gúm zaile. Ar zodi mere muhtaram dustó buzurgó, zeddúr gúm za forer, ze thaimor mazé gúm za forer, e thaimor baáre gúm giyé, thík thaime gúm no za, raitor gúm raite no de. Ek raitor gúm ar ek raitor gúmor sáñte milai félaiye. Añárar buraburi ókkole hoó, ek raitor gúme hát raitor gúm tane. Ek rait bála gorí gúm no za de óile, hát rait foijjonto ítar córil biyaraimma táke, en hoó diriya. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, gúmor thaimot gúm no zai, gúm hom zon, limitottún aró hom zon, abar limitottún aró bicí gúm zon. Gúm hom zaileyó, abar gúm bicí zaileyó, zeddúr za forer yáttún aró ham homai gile, barai gileyó, manúic ókkolottún dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol foida ó. Gúm hom zaile matá gúra náki no gúra? Ebar dhaktoror hañsé giyé añáttu bicí matá gúrar. Dhaktor fusár no goré dé, kiyá? Dhaktor fusár goillé dhaktoror ocúk sola no zaibo hono hono somoi. Dhaktor zodi yián hoó, gúm hom giyé, subhanallah. Ói sar, gúm hom giyé, tóile Allar waste mosjidor kunat zaiyóre ekka gúm mari aigói, matá gúrani gom ói zaibo. Eén hoilé de ar ocúk diya no foré. Asóle gúm hom zaile matá gúra de, íbar mazé ocúk há no foré. Íbar mazé dhañço gorí gúm zai, gúm di faijjé de óile ar biyaram no. Íba to matá gúrar de, ki goríbo, ocúdor duan, farmasi hañsé hañsé, añáttu matá gúrar de aijja 3-4 din ór. Dhaktore sára ki goríbo, fusár no óile gúm hom giyé né hoilé. Hotá ekkán hoi féla foribó de, nizam ze gúm zai ekkán hoó foribó de. Ehón dhaktore hoó de niki, zontori tontori di sai, sokto gorí bála gorí sai. Paracetamol, tarfore ze ere Histasin, erfore Display, ki hoó de zake Disprin, za za asé dite, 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 íte ebbar ocúdor ikká sai gúm zai, ocúd ebbar, ki hoó de bisánar ikká sai gúm zai, mane ki ocúd hái. Ebar háñdai ocúd hái diyé, gúmor harone ocúk kán bála giya, ki hoó de íbar córil aram ói giyói, ocúd zaiyóre kinnir mazé dakka di félai. Eçé to ocúdor honó has nái. Eçé has óilde onor gúm, gúm diyóre gúm, onor sikissá bála ói giyói, onor rug bála ói giyói. Ehón ocúd tin zaiyóre zoma ói giyói de kinnir dháke. Ocúd tin zaiyóre dola ói giyói de añtor dháke, angurdar dháke, holizar dháke, añtor dháke, ek ek zagat zaiyóre efekt. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól. Gúm bicí zaileyó, abar gúm hom zaileyó, zeddúr gúm za foré yáttún aró bicí zaileyó, hom zaileyó, manúic ókkolottún dhoilla bodhoilla biyaram ókkol toiyar ó. Ho dhoilla faiyé ze? Eçé waz hoité aiccé de, eçé dhaktori hotá ki hoi félana hon de né? Ulamaye keram ókkole cúdu ruhani sikissá no, ekebare jismani sikissá goré gorí saiyón na. Hañder dibe bor dhaktor beggún dahái aiccé. Turki hácfatalor ematattú goli, ematattú neli aigiyé, ar zaite mon no hoó, fani giyé to hañdani mon donor. Uzure de tabis uggúa lekí diye, bismillah hoiyóre fójoror thaim mazé fua añca cúru goijjé. Zeçé hañsé no goré de, ode ode no ode biyaram táki giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, añí ehóno foijjonto onorar moksodor mikká no zai, añár moksodor mikká no zai. Táile Hakimul Ummot Allama Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihi formar, dui nombor biyaram óde manúic ókkolottún kiyamolor harone hoit faro né? Ek gúm ziyán asé, yíanor thík moto no zaile, hom zaile, abar bicí zaile, limitottún aró baire zaile, manúicottún dhoilla bodhoilla biyaram ókkol foida ó. Tin nombor haron, mere muhtaram dustó buzurgó, manúic dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé kiyólla mubtala óde hoit faro né? Manúic dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé mubtala óde tin nombor haron óilde, zodi banda fesraf ódde fehana zodi atkai rakí de óile, foila hána háiye, hána íba hozom óibolla gúm diye, gúm donor fore gúmottú uçí hoçé giyé, batrumot giyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, fesraf edde faihana zodi hono manúic zodi atkai raké de óile, e fesraf faihana atkai rakón yíanor harone manúic ól dhoóñr dhoóñr biyaramor mazé mubtala ó. Bicí fesraf atkai rakíle ki ó manúice? Fattór ó. Dhaktor ókkole hoó de né, hagosor mazé lekí dibo, hóraiya manúic otóba fattór ói giyé de endilla manúic dhaktor hañsé zaile, dhaktore hoó de bicí bicí faní háiba. Bicí bicí dine hompokké 2 litar, 3 litar, 4 litar faní háiba dinor mazé. Bicí faní hádde óile íbattú ki goráni aibó? Fesraf goráni aibó. Yían óilde moksod. Fesraf zodi atkai rakí de barbar, e fesrafor bútore uggúa gorom óite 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 kintu uggúa ek dóronor uggúa hosara foida ói, íba fattór bone. Abar fesrafor gorom íba abar faiyé de óile fattór íba arekká mozbut ó. Íba sokto ói zagói fattór íba. Ar fehana zodi atkai rakón, fehanar fúañre zibá batac asé, e batac íba óilde ducárok, córirolla hótikor batac. E batac honikka, hono manúic zodi fehana atkai raké, fet norom óiba, fet hosái óiye, fehana nuaiyér, Fet norom óiye, e halotor mazé fet mate né náki no mate? Bútore batac gurung de né náki no de? Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boinain ól, e fehana one garit uiththó otóba onottún zaga no miler fehana goríbolla. E fehana zaga moto foóñson foijjonto fehana goitté goitté onottún feçor bútore ze batac gurafira goré, e batac zodi onor bibinno zagar mazé góliyore zodi atkai fore, háraf batac, e háraf batac iínottún onor feçor bútore dhoilla bodhoilla gestrik biyaram foida ó. Hár ekkán jiníce bála batacor toiyar goré, entezar goré. Manúice zodi bála batacor mazé zodi táke de óile, abaháwa bála de óile, manúicor jisim foccá ó, cúndor ó. Ar zodi abaháwa háraf dehá za, ikkár manúic hala ói aiyé. Batac diyóre insánor sirot surot cúndor ónor sombabona beci táke. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, hána háonor fore gúm zani aiccé, gúm zonor fore, gúmottún uçonor fore fehana gorani aiccé. Fehana no gorí, fesraf no gorí zodi one barbar atkai rakón, onottún feçor bútore dhoilla bodhoilla biyaram ókkol foida óibo. E tinnán amol zodi honókkottú jari táke de óile, foriskar táke de óile, acá gora za, Allar hókumot zodi táke de óile, bonda íba sára zibon biyaram sára tákit faribo, incáallah. Samainno óileyo paracetamol one daktor zai no hoiban, añáttu matá gúrar no hoiban. Asar ekkán paracetamol do sai. Ek nombor gó diyo. Kiyólla no hoilé añáttu lage diri doona, bas loi aiba, uggúa háiba Allar usurot. Paracetamolor bútore, paracetamol óile hókkol biyaramor cífa daktore banai de. E rugor bútore, borir bútore, paracetamolor bútore hár ekkán biyaramor cífa lukai asé. Ibá óilo daktori torika onuzai. Ar Kurani torika onuzai hár ekkán biyaramor cífa Allaye Kurane Korimor bútore lukai raikké, subhanallah. Añára tuáñi no zani de. Sura Fatihar bútore yó hár ekkán dhoilla bodhoilla biyaramor cífa Allah taala Sura Fatihar bútore lukai raikké, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzaibolla saidde, duniyar zominor modde manúic ól ek ek somoi ek ek musibot, ek ek somoi ek ek biyaramor mazé mubtala ói táke. لكل داء دواء. Hár ekkán biyaram, Allah taala zoto biyaram duniyar zominor mazé manúic ólore buk gora de, manúic ól zoto dhoilla biyaramor mazé mubtala ó, hár ek kisimma biyaramor dawai ó, hár ek kisimma biyaramor ocud ó, sikitsa yó Allah pak Robbul Alamin duniyar zominor mazé foida gorí diyé, subhanallah. Añára ziín no dekír, iínor sikitsa yó bóle Allah duniyar zominor mazé sristi gorí diyé, subhanallah. Kintu añára no dekí, añárattú elóm nái. Añára daktori gorí, daktori zeddúr elóm dorkar, eddúr nái. Buijjó né ze? Kuran edde hádisor bislecon goróiya añára. Añárattú zeddúr bislecon goillé hár ekkán jinícor sikitsa añára tuwai faiyúm, iddúr elóm añárar bútore nái de tolla, iddúr risarc añárar bútore nái de tolla, iddúr mutala añárar bútore nái de tolla, añára hár ekkán jinícor somadán añára tuwai no fai de. Na hoó hár ekkán duniyabi jinícor somossar somadán Allah taala duniyar zominor mazé foida goijjé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boinain ól. Tahále biyaram óiye de óile hár ekkán, hár uggúa biyarammar, hár ekkán biyaramor sikitsa yó Allah foida gorí diyé. Abar e biyaramor mazé mubtala óibar age yó aññí edde onottún biyaramottún kene basiyum, biyaram onottún kene basiyum, yíanor fikir ó aññí edde onottún gorónnan lazem, yíanor nam óilde ehteraz. Yíanor nam óilde ehteraz. Biyaram keén óile no óibo de, ehteraz onottú gorí za foribó, cesta gorí za foribó. Bad baki Allar hókum táke de óile onore biyaram diyé, tao onottú nekittún háli nái, subhanallah. Biyaraimma manúic, hádisor modde asé, biyaraimmar hañsé zaiyóre dua saiba. Íba e halotor mazé honó biyaraimma zodi honó manúicolla dua gorédde óile, Allah biyaraimmar duaré bóle kobul goré, alhamdulillah. Biyaram yián ekkán Allah taalar niyamot. Allah honó ekkán wozar harone diyé diyé, kintu ki yián niyamot bonibo íballa. Sekende sekende Allah taala íbar amolnamar mazé neki lekí di félaibo, alhamdulillah. Etolla moutor age kissú manúic dhoóñr dhoóñr biyaram mubtala ói duniyattú more. E manúicor nekkariyotor siddánto ulamaye hókke de. Zodiyó jonnoti ne jahannomi yiánor sartifiket duniyar honó manúicor hañsé zana nái, nái. Ekmatro Allar háter modde. Kintu íbar kissú lokkonor mikká sai, Onottú cíddanto diya foribó de, macállah, e manúiccúa duniyair mazé zedún cásti hái giyé, zedún biyaram fai giyé, zedún ocánti ferecani búk gorí giyé, Allaye mone hoó íbar biyaramor ikká sai, Allaye íbar gunáre maf gorí diyé, alhamdulillah. Tóile buzá gelo biyaram yián ekkán Allah taalar niyamot. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile biyaramor mazé mubtala óibar age onottún ehteraz gorónnan zoruri. Musibotor mazé mubtala óibar age onottún ehteraz gorónnan zoruri. Onor tokdiror mazé táke de óile biyaram óibo. Onor zodi kofalor mazé leká táke de óile biyaraimma boniba. Yián thík asé, kintu basibálla fottí uggúa manúicottún aiyér de onor moto zedún Allah taala insan zati foida goijjé, musolman zati, beggúnoré e biyaramor mazé mubtala óibar age, musibotor mazé mubtala óibar age, Kuranor wasita óilok, duniyabi cikissar wasita óilok, aiyér de onottún hono ekkán maddom diyóre basibálla, ehteraz goríbálla, aiyér de onottún fikir gorónnan wajib. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, hono duniyar zominor modde manúic zodi biyaramma foijjé de óile íba dhaktoror hañsé zaiyóre cikissá goré, basibálla cesta goré. Yá yó duniyar hono manúic musibotor mazé foribar age otóba musibotot foijjé de óile, e musibotottún uddár ói aibálla, musibotottún basibálla, Kuran edde hádisor torjomar mikká sailé, Allah edde Allar Rosuloré biccác rakíyore, aiyér de onottún ehteraz gorónor rasta bair gorónnan bóle lazem, subhanallah. کام کے پہلے سوچ لے انجام۔ One ekkán ham goríbar age ekká fikir goríba, añár e ham yiáne aññí hoddúr foijjonto zai foóñsi. Aññí kodom zeçé dir, ek kodome añáre sossarai hoddúr foijjonto loi zaibó, ek kodome mikká fúth hoddúr foijjonto zaibó, onottú age añçiya gorón dorkar. One garir mazé théng dibar age, aññí ze garir draibaror fesinjar bonir, e draibar hono matal óiya draibar no hono, e draibar hono yaba sebon goré de draibar no hono, e draibar hono boro endilla sorbo obostái naformanir mazé lifto táke de draibar ne. Onottú zodi zanibar torika táke de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor sina funa draibar, onor zante draibar, onor góror dhákor draibar, onor elakar draibar, íbar hálot zodi onottú zana táke de óile, íbar garit uçíyore hácfatalot zaiba, bazarot zaiba, íbar bútore zodi sob somoi naformani lukaiya táke de óile, íba hon muhurte íba duniyar zominottún eksiden ói mara za no zani. E hotálla endilla naforman ókkolor draibar gorédde, e draibin gorédde draibar ókkolor garit uçíyore onor zorurot fura goitté no zaiba. Kissú manúic asé de, lanatullahi alaihi daiman, 24 gónta, rat din tar uore Allah taalar lanot forat táke, nauzubillah. Endilla manúic duniyar zominot asé. 24 gónta Allar lanot zor foroman forat táke, endilla manúic ó asé. Íba zodi onottú zana táke de óile endilla guná goróya, tar mani maaré hoctó doya, baforé hoctó doya, alemor sáñte birodita goróya, imam kotibor muhálofoti goróya, Kuran hádisor muhálofoti goróya, mosjid modorasa hefzohána, moktob nurani hána, inor muhálofoti goróya, etimor hók nosto goróya, mosjidor soru saman nosto goróya, mosjidor hók nosto goróya, okfor jinis nosto goróya, e zatiyo kissú manúic ókkolor kiyamot foijjonto, moron foijjonto, íba zodi proticód no goré, no fúze, firi no aiyé, manúic inor bóle 24 gónta, manúic inor matár uore lanot forat táke, nauzubillah. E zatiyo amol in wala manúic dahá zar de óile, ebbe no boniba, añçi zaiba proyozone. Ema sáfor hácfatalot añçi zaiba, toi ítar garit no uçiba. Honnór mazé, hotónor mazé eksiden Allah zane. Yiánore hoó de ehteraz, basi tákon. Yiánore hoó de ehteraz. Onor sóço baiccá górottu bairor. Toi bafe hoó de, "Fut, hoçé nelodde?" "Abba, añí folana tarar fúañr ekká gorí Turki hácfatalor hañsat zaiyóre ekká wifi di mobail saibólla." Buijjó né ze? Ín mazé CIC ofis ot falla de, musolman ki dewal dahá za de no né? Ére dahá za prai somoi kule, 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 kule Allar bonda ókkol rat furai zagói de mobail loi. Tóile one bafottú buzá foribó de, ze zagat zaiyóre mobail saibó hoór ba ze zagat zaiyóre fuaindór fúañre zar buli hoór, ítarar fúañre zaile hone añár fuawa rait furai zaibó de hoói no faribó no hono. Ítarar fúañre zaile hono añár fuawa ar zonor hañsé gereftar óibo né hono? Ítarar fúañre áñçer dóile añár fuawa hono yaba bebsayi ókkolor hataror mazé nam uçí zaibó né? Añár fuaré hono fulice duñraitó aibó né? E ziníccán bafottún ehterazan fuaré bañdá donnán, fua manók ba no manók, onor kepasiti onuzai onor faccare, one góttu bair óito no don, yián óilde ehteraz. Yiánore hoóde basá, کام کے پہلے سوچ لے انجام۔ Onor bacca hon hoddúr zai foribói, hon dhewalor hañsát zai, hon nalat zai théng golibói, iín one bafottún maattún zehénot rakón sa. Onor maiya zibá górottu bair ór, bek loiyé no ólo, sáti loiyé no ólo, burhá gaat diyé no óde, sána hát diyé no óde. Onor maiya górottu bair óibar cómot hoddúr foijjonto zaibo de, aijja iskul kúla asé né náki bondó, ofis bondó né kúla, ofisor mazé ki hoóde, program soledde óine náki noó, náki bibinno zagat zaiyóre beraitó zar, náki omuke kol goijjé de beraitó zar. Iín beggún tahakik gorí górottu bair ói, maiya fuar asól zagar mazé foóñson foijjonto one bafottún todaroki gorón, faháradari gorón, thík moto zaga moto foóñsai donolla one bafor zimmadari. اس کا نام احتراز ہے، کام کے پہلے سوچ لے انجام ہے۔ Hétolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde onore Allah pak Robbul Alamin akól diyé, giyan diyé, buddí diyé, e buddí loiyóre, giyan loiyóre, añár fuain solai faron foijjonto Allah taala añáre takotwar banai diyé. Allah pak Robbul Alamin ze somosto fuaindor baf banai diyé, maa banai diyé, ó maa, one maar zoggota bande, etolla onore maa banai. Ó baf, onor bútore bafor takot, bafor kudurot, fuaindor hókumot goronor takot asé de, etolla one bafore baf hoiyóre fuainde dhaker. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kiyamotor moidanor modde fuain zeéñtte musibotot foribo, bifodot foribo, ocántit foribo, e fuainde duniyar hono manúicore ducarok no goribo, duniyar hono presidentor nam no dóribo, duniyar hono lidaror nam no dóribo. Tohón e fuainde hoibo, وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. Ai Allah, añár tuáñr accíl baba accíl, iín óilde añár sobsaite boro lidar. Ai Allah, añár zibá baf banai diyo, añár zibá maa banai diyo, añár maye saito buli, añár bafe saito buli añáre protom din ze ek kodom gorottún bair gorí di, e protom din zodi bondo gorai do, añí maiyafuattún ofisor name, iskulor name, añí maiyafuattún sóorir name gorottún bair óiyore añáttun naformanir kodom uthano foitto. Foila din zodi añár maa, añár bafe zodi añáre todaruki goitto, añáttun najaiz torikale kodom diya no foitto, añáttun ofisor maze boi boiyore beggunor fúañre muk kúli diyore añca no foitto, añár lipistik dehá no foitto, añár mukor modde sonaharar fúça diye de iín dehá no foitto, añí bútore fucák foijjí de, añár burkar nisor hooror cúndoijja dehá no foitto, añár mukor awazor cúndoijja dehá no foitto. Ó Allah, añí beggúnor maze mubtala óiyi de ekmatro añár maa de cúddor bafor harone. En hoói duniyar hono presidentor loi muamala mukoddoma dayer goribo de noó, one cúddor maa, cúddor bafor birudde kiyamotor moidanor maze muamala mukoddoma dayer goribo, nauzubillah. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, e onor fuainde onollai muamala mukoddoma dayer goribar age age duniyar zominor maze one zodi ehteraz goron de óile, basi takon de óile, کام کے پہلے سوچ لے انجامor torjoma buzi ham goribar age one ekka fikir goriyore hamor maze lamon de óile, onor bacca morotfua ziba gorottún bair gori don, maiyafua ziba gorottún bair gori don, maiyafuar zaiyo thík nai, acaiyo thík nai, hoçé zai ki gorer, har sáñte kettali gorer, yián añár donottún zana nai. Ó duniyar musolman, otoco morotfuaindore Allah taala inkam gori hamaibolla takot diye, kudurot diye. Kurane Kerimor ayator maddome ayat done buzit farir. Ó duniyar musolman, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala Kurane Kerimor sura Jumuar ayator modde Allah formar, ó Allar banda ól, nomaz fora zeéñtte céc ói zaibo, Jumar nomaz zeéñtte adai goijjé ói zaibo, zominor maze sórai foro, zominor maze entecár ói zagói, zominot zaiyóre tuñí rizik talac goró. Rizik talac goríbolla, zominot maze bair óibolla hókum diyé de hare ze? Morotfuare. Allah yián no hoó, فإذا قضيت الصلاة فانتشرن في الأرض. Ibá óilde amoror siga maiyafuaindólla bebohár. Ar فانتشروا, ibá óilde morotfuaindólla bebohár. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala Kurane Kerimor ayat duara pitibir manúicore zanibólla, buzibólla icára diye, more muhtaram dustó buzurgó. E ayat duara morotfuaindóre górottu neelibar hotá boyan gorér, maiyafuaindóre górottu neeliyóre foicá hamaibar hotá bornona no goré. Añára gorír kiyá? Faridde gorídde, no goittám buli goittám né. Añára gorídde, e mater niki honnó baire? Kessú hoón né, saiyó hoón. Dhoóñr dhoóñr no matito hoiyóm. Aste aste matito hoiyóm. Kessú lagilé hoón. Kintu aijjaite hoón. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Allah taala Kurane Kerimor modde ze ayator modde icára goijjé, eçe maiyafuain bair óibolla hoiyé de no. Allaye hoiyé de, فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا. Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, ó musolmanor morotfuain ól, nomaz foriyóre mosjidor maze ham tákile settá mari no táki, mosjidor bútore nomaz fora céc ói giyé, zikir gora céc ói giyé, mosjidottún baire óre fuzi aindólla rizik talac goró. E rizik talac goríbolla morotfuaindólla hukum diyé de. Añí górottu maiyafua bair gorí dir, faridde diddir, no goittám buli ditam niki? Faijjí to. Faijjí to, faridde diddir. Ó, faille osubida nai, hono banda nai. Osubida nai, faille ar guas diba, dud diyo. Bose foiror maze lami no fare hoódde na, leká asé de, fukure sentar diye namano zai na. Foiror maze bole kilo lamano za? Sentar fori, zuta fori lamano za. Iba lamiyóre hoódde, añí lami no fari, ó lami to, sendal ó lami to ya. Sendal ó lami no fare hoódde na, añí lami to. Eilla fariba, maiyafua nelai no fare hoódde na, añí nelai to, osubida ki asé? Nelai dóri osubida ki asé? Allaye kiyamotor maçor din pitibir somosto manúc, somosto mumin muminat ókkol beggúnor mazkanot toré nelai loi aibálla. Keén hoibó? وامتازوا اليوم أيها المجرمون. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye duniyar zominor modde Kurane Kerimor maddom diye Allar nobir wasitaye pitibir anewala ummot soho, accílle ummot soho beggúnore zanai dil, وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Kiyamotor moidanor modde beggúnore ek zagat tákite no dibo. Mujrim hoi hoiyóre zara duniyar modde naformani goijjé, no fare de jinisore fari deháiye, neeli no fare de ére neelai deháiye, neeli deháiye, in beggúnore moidane hácoror modde jonnoti ólor talikattún tuáñre neelaiyóre mujrimor hátarot tiyag goráibo. Ettiyó neelai deháibolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, yián buzáibolla sai, duniyar zominor modde manúc ól zoto boro musibotor sommukin hók na keno, zoto boro ferecani tákok na keno, e ferecani aibar age, e musibot aibar age, manúc ólottún ferecani uthaibar age, musibot aibar age, manúc ólottún ehteraz goron nan óile lazem. Ehteraz keéngorí goijjóm mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, ehteraz zodi añí edde goríbolla sai, ekmatro Kuranor asroy ar hádisor asroy, Kuran edde hádisor mikká saiyóre, añí edde onottún nizor zindigir quality, nizor zindigir céc foijjonto zotodin háyate tákiba, zeno Allare razi gorit fari, cómoi yiánore añí edde onottún basai gorí, wasitar maddome, amolor maddome ehteraz goron nan wajib. Ó duniyar musolman ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte jonnot edde jahannam sair goijjé, Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalamor maddom diyóre zeddúr foijjonto sair gorónor kudurot accíl, eddúr foijjonto sair goré. Erfore Allah taala kudurotor maddome Allah pak Robbul Alaminor dorbar foijjonto loi zai Allar sáñte sakkat goré. Erfore jonnot edde jahannam sair gorónor fore Allar nobi sorzominor modde aiyóre maiyafuain ókkolor jomator boyan goré, يا معشر النساء, ó maiyafuain ókkolor jomat, duniyar zominor modde beci beci sodka goró. E sodkar harone Allah taala onoráre asmani bala, zomini balattún hefazot formaibo de formaibo. Allah taala koboror azab ó maf goribo. Allah pak Robbul Alamin moidane hácoror beijjotittún basai, ful serat asan gori Allah taala jonnotor mustahik banaibo. Alhamdulillah. Ya ma'sharan nisa, ó maiyafuain ól, beci beci duniyar zominor modde sodka goró. Sodka hoótte goriba? Allah taala Kuran Kerimor modde formar, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, moidane hácor kayem óibar age age, kiyamotor math aibar age age, moribar age age, ze dinor modde hono doronor lenden, hono doronor bebsa, hono doronor sohojogita, hono doronor gusor mamala, hono doronor sudor mamala, hono doronor sok saya, muk saya, hono doronor fusa saya, pawar saya, hono doronor lenden no solibo, hono doronor ekzone arekzonor loi abedon no solibo. E din yián aibar age age duniyar zominor modde beci beci sodka gora cúru goró. Subhanallah. Sodkar maddom di óileyo Allah pak Robbul Alamin manúic ólor afot bola musibotore dur gore. Alhamdulillah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: باكروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi formar, sodka goron somporke musabaka do, sodka hattin aró hono beci gorit fare, Allar rastar modde hono beci musaada gorit fare, gorib miskin ókkolore hono beci attin aró zeno beci sodka gori no fara fan, zattin aró ze beci gorib miskin ókkolore hadiya tofa dit faro. Ó duniyar musolman ól, gorib manúic háito nai, loito nai, añí eddon sáptahe ekbar duibar gorur gusto, moicor gusto, gorur gusto, kurar gusto sára, solor gusto sára sápta no háçai. En gorib asé ziba 6 macor matár mazé ekbaró gorur gusto kini hái no fare. Subhanallah. E manúicor góror modde adá kezi gorur gusto kini diba, proyozone nam zikir no goriba. Allah taala e adá kezi gorur gustor binimoye hoito onor femili só beggúnore najator usila gorit fare. Alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, bohú mosjid bandi no farer, madrasa bandi no farer, bohú madrasar sal nosto ói giyé, bera nosto ói giyé, madrasa banaibálla saádde zominor taka nai, ustad ólor beton nai, satro ólor huraki nai. Ó musolman, bodhing or mazé zaiyóre alemottún fusár goriba, muhtamim sábottún fusár goriba, "Uzur, onor madrasar mazé hono bodhing asé né? Onor madrasar mazé hono satro ókkolore hána dede hono moktob asé né? Motbok asé né?" En hoiyóre fusár gori zodi one ek bosta soilor bosta, 1 kezi bayon, 1 kezi moris, 1 kezi tomato, 1 kezi moris, erimma torkari zodi one madrasat foóñsai diya, 1 kezi onolla zibonor najator usila bonit fare. Subhanallah. فإن البلاء لا يتخطاها. Beci beci zara sodka goribo, Allar rastar modde zara beci beci musaada goribo, dan hairat goribo, e sodkar binimoye Allah pak Robbul Alamin duniyar zominor modde zoto boro musibot asé, musibot iyanore bole sodkaye bole dhiyai zaito no dibo. Subhanallah. Musibote bole sodkare bole dhiyai zai no fare. Subhanallah. Kitabor bútore leká asé, musibot ziyán asé, iyan bole matár uore miyula duñre duwa meg meg, ek zagattú ek zagat mone goijjílam de zor dibo de, Baluhali kemp, nainor mazé, Baluhali 2-t, Baluhali 1-ot, zorgan diyé goi de Kutufalong, ki hoó de, kemp 6-ot. Zor dibo mone goijjílam de Baluhali esteconot, Fam Bazarot, kintu zorgan diyé goi de Allar hókume Unsibaranga esteconot, eilla ói táke náki no táke? Endilla zendilla bataicor maddome Allar hókume zendilla meg duñre megela ódi un ek zagattú ek zagar mazé zendilla miyula duñre, manúicor musibot bole gór iyanor honda hottú golibo iyanor fikirot táke. Allahu Akbar. Mere muhtaram dustó buzurgó, fattór akare, boro akare manúicor musibot ziyán asé, iyan ibar góror mazé matár uore duñrat táke. Hono manúic zodi bar bar gorib miskin ókkolore bek no de, ferot no de, ó duniyar musolman, aññí edde one fokir zodi, miskin zodi, aññí edde onor górot binna fozorot aiccé de óile, duan kúli mottor duanot aiccé de óile, e fokirore aññí edde one duñrai di né náki no di? Hoóde kusát óibolla né? Binna fozorot tomma ze añár góror mazé ki hoóde aijjó dorza no kúli, uçán no kusá, tui ar thanor. Ar añár duannan aijjó kúli raái boiccí de uggúa fañs tikka ekkán ziníc edde no beci. Etto binna fozorot aiyóre Félistá tomma ze onassé kualar. Nauzubillahi min zalik. Sódka goitté hoiyé de nassíya onassíyattú basiyóre, kusátottú basiyóre sát óibolla. Ar aññí sódka no gorí duñrai didde kusát óibo hoiyé. Keén uldha só duniyar zominot. Ehotolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzai musibotore dur goríbolla, sódka goríbolla hoó. Allar nobittú zeéñtte fusár goijjé sábiya maiyafuain ókkole, ó Allar nobi, one añáráre aziya hotát aikalla sódka goríbolla hoór. Allar nobi formar, aññí jonnotor sair goijjí, jahannamor sair goijjí, e jahannamor mazé bicí bicí maiyafuain ókkol zoledde dekí, nauzubillah. Ehotolla aññí tuáñráre sódka goríbolla hoói. E hadis duara muhaddisine keram ókkole ayat donore boyan formar. Allar nobi jahannamor mazé zoledde bicí bicí maiyafuain jahannamor mazé zaibo de yián dekí. Allar nobi foila sátot aiyóre oinno hono amol goríbolla takid no de, foila sátor mazé sódka goitté hoiyé de yiánottún buzá foribó. Sódka goillé cúdu duniyabi musibot dur óibo de no, koboror azab dur óibo de no, moidane hácoror azab dur óibo de no, fulserat asan óibo de no, iín óibo de óibo. Allah pak Robbul Alamin jahannamor oinottún sódkar wasitaye Allah basai loibo, alhamdulillah. Tóile jahannamor oinot ebong jahannamot zonottún basibolla torika ókkolor bútore ekkán perfect torika, sóhi torika ókkolor bútore ekkán torika óilde duniyar zominor mazé bicí bicí ki gorón? Sódka gorón. Sódka ho házar tiya gorá foré dine? 500, 1000? Ala ma qaddarakallah, ala ma waffaqakallah. Allah tuáñre zeddúr toufik diye, zeddúr tokdir leikké, eddúr óle sódka goríban. Walau bi khamsimiatin, walau bi khamsi dirhamin. Zodiyo 500 tiya óile ók, 5 tiya óile ók, 2 tiya óile ók, 1 tiya óile ók, zar zotottuku sombol soledde halotor mazé zeto tiya sole, 5 tiya dile uggúa mithai fa. Bortoman somoi soledde obostár mazé soklet 1 tiya dile uggúa soklet fa. 1 tiya uggúa soklet kini, añár uggúa gura fuar átor mazé diye hañdar de fuar. Fuar hañdani bondo óibo náki no óibo? Hadihi sadaqatun. Hadihi sadaqatun. Mumkin onor sódka yián onolla najator usila banai tore, alhamdulillah. Samainno uggúa sokletor bútore yó Allah najator usila dhúkai raikké. Samainno uggúa 1 tikka sokletor bútore Allah kobul goillé, Allattú bicí bicí mikká saonor proyozon nái. Allah cúdu ekkán saibo de, yiáno zodi onottú bála ói táke, yiánor wasitaye oinno amol thík no tákile yó, yián zodi one ekhlasor niyoti Allaré deháibar niyoti goijjón, Allah yiánor wasitaye onor jonnot nosib gorí fare, alhamdulillah. Ehotolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, Allar rastar modde beci beci sodka goriba. Sodkar maddom di Allah taala jahannamor oinore bole dur gori de, alhamdulillah. Sodka goille bare né naki home? Ken hon? Honodin deikké endilla sodka goijje, sorno duanor malik accíl, zakat diye, uzur ke, uzur ókkole hoiye de, hode sorno zodi góror mazé táke de óile, nesab furaiye de óile, coriyot onuzai zeilla eilla ófore eilla eilla óiye de óile, añáttu tiyañ nai en hoile, maincóttu aní óile diya foribo en hoór, noóile yián bandók diyóre, otóba yián haçi félaiyóre, sornor duanot diyóre, ín tóile zakat diya foribo, zakat nesab foriman óiye de óile, haulane hal guzoijje de óile, ó zeilla di, ze sorno ziyán to haçiyóre, sornor duanot zaiyóre ki gorí di, zakat adai goijje, aijjó yián to borai no fari. Ziyán haçiyóre zakat adai goijje, to zakat dile, sodka goille sompot bare hoódde no né? Sodka goille Allah mal sompotot borkot de hoódde no né? Ehón añí haçiyóre sodka goijjí de, Allar rastat di, zakat di, omuk di, somuk di, aijjó haçagan borai no fari. Cék Sadi rahmatullahi alai, biশ্ববিখ্যাত ekzon mufassir, বিশ্ববিখ্যাত ekzon aleme din, বিশ্ববিখ্যাত ekzon ruhani dhaktor, বিশ্ববিখ্যাত ekzon boro buzurgo, Cék Sadi rahmatullahi alai hoódde, "میں نے پورے جیون بھر تلاش کیا، لیکن دو لوگوں کو نہیں پایا۔" Sára zibon talac goijjí, duwá manúic no fai. Dui dhoilla manúic sára zibon talac goijjí de no fai. Ek nambor, اللہ کی راہ میں خرچ کیا۔ Allar rastar mazé hóros goijjé, beci hóros goijjé, lekin اس کی مال میں نقصان اٹھایا، اس کے مال میں کم ہوگی۔ Hoóde íbaye Allar rastar mazé hóros gorónor haroné íbattú nuksan uthái giyói, ebong íbar mal doulot homi giyói. Allar rastar mazé hóros gorónor haroné íba gorib boni giyói hoódde, e manúiccúare aññí zibon talac goijjí de honódin lói manúic no hoiyé hoódde. Allar rastar mazé hóros gorónor haroné ki boni giyói? Gorib boni giyói de, endilla uggúa manúic hoóde aññí zibon bór talac goijjí de añár háyator modde, Cék Sadi rahmatullah hoódde aññí manúic no hoi. Dusra nombor, ظلم کیا لوگوں کو، لیکن اللہ تعالیٰ سے بچ گیا، ایسے لوگوں کو بھی میں سارے جیون بھر تلاش کیا، نہیں پایا۔ Sára zibon bór talac goijjí de dusra uggúa manúic, zibá boro zalem, zulum goijjé, dhákottún ar dhákottún, óito maijjé, haitté, baindé, ze honó torika loiyóre, bíçar etebare, fucár etebare, lendenor etebare, mal doulotor etebare, izzotor etebare, ek ek zone ek ek torika loiyóre zulum goijjé, Allar dórattú basi zai faijjé de endilla honó manúic, honó zalem hoóde aññí zibon bór tuaidé no fai. Hoçoilla manúic? Uggúa óile Allar rastat hóros goijjé, mal doulot ma ki giyé, homi giyé. Hoóde aññí Allar rastat hóros goijjí, bazi aññí fokir boni giyé. Íba ar uggúa óile zulum goijjé, Allar dórattú basi faijjé de, dinor din Allah dóijje hámaha, basi faijjé de manúic, hoóde aññí zibon bór talac goijjí de endilla duwá manúic aññí no dekí. Tar mani sódka goillé manúicor malor mazé hom ói hoódde hotá yián ki noó? Sóhi noó. Sódka goillé manúicor malor mazé Allah taala borkot de. Onora hamful ziyán onora zakat adai goijjó, haçiyoré, yián aijjó no boro buli hoór, aijjó durot táki giyói. Hoto baijjé de keéne no buzílam. Ói ze sódka goijjó, Allar rastar mazé somfotor zakat adai goijjó, tuñí zakat adai goríbar 30 din fore, zakat adai goríbar 30 din age otóba fore, Allaye uggúa suror dilor bútore surir héyal aní, dhahañtor dilor bútore dhahañti héyal aní, haitté de diddur, añctho iddur hóti goríbolla sail, Allaye tor hóti yíanottú basaiyé de toré, Allah cúdu mattoré sámainno ekkán haçiyoré siri Allar rastar mazé sódka goijjé de, yíanor usílaye tor somfotti ki baraiyé náki homaiyé? Idun idun añctho dhabol, sur loi zaibar ki accíl? Kolfona accíl. Dhahañti loi zaibar kolfona accíl. Kintu añctho idunottú tuáñre basai, tuáñr somfot baraiyé náki homaiyé? Sódkar haroné Allaye dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol Allah taala manúic ókkolore bála gorí diye, dhoóñr dhoóñr musibot ókkolore dur gorí diye. Dhoóñr biyaram ói giyé. Sódka gorónor haroné Allah taala dhoóñr biyaramottú basaiyé. Ar góror mazé zakat adai no goré de, ek montot górot de furi giyé cúndor gorí. Córnor duanot de furi, córno bicórno ói giyé. Meçi bútore kana raikké lin de ar zon kiyal raikké de bondú uggúa góror mazé beci eklas niyot uggúa bondú banai dibo, bouwor hotá de hoité de uggúa bondú no táke. Bouwor hotá hoó de, ehónor zomanar bondú óile góror bandóbir hotá bondúre hoó de. Otoco kitabe mana goijjé, ói cómosto manúic fásek, ze cómosto manúice bouwor hotá zamaiye areggúa morotfuare hoibó, otóba bouwe zamair hotá areggúa íbar bandóbir hotá sámne bornona dibó, hoó de iín diyoré emon cóte, ki hoó de, cúzuke cót bebohár goríbo. Maiyafua, tui ze bandóbire hoiyós, tor zamair hálot, e bandóbi íbaye ek din tor zamair fúañre zenar mazé cámil óibo. Ar tui ze bondúr hotá, tor bouwor hotá hoiyós, bondú íba ek din na ek din tor bouwor sáñte zenar mazé cámil óibo. Cúzuke ki bebohár goré? Cót bebohár goré. One zodi hoó, añár bou bazi beci thiañkur, thiañ bade kessú no siné de bazi, górot zaibar age age cúdu thiañ thiañ. Toi thiañ no don niki uçó? Toi beça beçi ainde tuáñr thiañ dito mon no hoó. Tóile ite buzí faijjé de, itar bou ki dile razi óibo de? Hoó na? Ehón ite to zana óiye de, bondúi ki no de? Thiañ no de diyan. Ói de areck dhákottu zaiyóre, górot zaiyóre, to bondúr bondú kúb mil táke góror mazé. Onorár górot aiccí, onorár góror añár bábir rañdá háile beci gom lage. Ite ói bóli to añárar gom. Bondú bondú eksáñte bebca goré. Toi ki hoó de, añár boddar hañsé zoma dile hodunot hoikká ói zai hoi no fari, bábi, tuáñr hañsé añí 1 lak thiañ zoma rakílam, enikká diye. Ite mone goré de bondúr bouwor hañsé thiañ zoma raikké diye. Tarfore deri ói giyé, thiañ nolor, nolor, nolor táki giyé. Fún gorí hoiyé de, bábi, osubida nai, sinta nai, tuáñttú thiañ fúza goittó no, tui hossor kini félai. Ehón bou, bondúr bou, bondúr ehsánot tol óiye náki no? Hoó na ze, ehsánot tol óile manúic kiristan óde faitto na. Ehsánot tol óile manúic kiristan bone de, Yahudi bone de, Nasrani bone de, nizor dórmo besé de, dórmo faldaiyóre bedórmi ói zargói de, cúdu ehsánot tol óiye de nolla. Cúdu ehsánot tol óiye de nolla, kessú hoibar nai. Ar dine 5000 tiar dóri diye, 6000 tiar dóri diye, Ar din aiyóre hoódde tuáñrare ekká zaito hoiyé, beraibólla zaito hoiyé. Beraibólla zaito hoiyé de, eçe rastai dehá zar, miting o dehá zar, misil o dehá zar, eçe abar iman nosto ói zaibólla torika dehá zar. Ehón íte sinta goillé, añí idún thiañ yar age hái aiccí, ebar tó idún thiañ ódde óile, ehón añí ibá noloi zaigói dile, ekkán beci boro ekkán hésar mora mucin óibo niya. E thiañr lalsi manúic nizor iman nosto gorédde asé. Thiañr lalsi zodi manúic iman nosto goitté razi de óile, te thiañr lalsi bondúr izzot bondúye razi, nosto goitté razi noito. Tóile ei cóte cúzuk, cúzuke cót bebohár goré. Cúzuk faiyé, zainné de íbar bouwor durbolota ki? Durbolota yían haçibólla medicine di ekebare ki gorí félaiye? Ták háiye. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one maiyafuainor fore zodi onor zamair hotá, hárabi hotá ba bála hotá, ze honó hotá, hás gorí ze hotá hoilé ar uggúa maiyafuattún tuáñr zamailla fet furi uçíbo ba tuáñr zamair foti gobecana aibó, endilla nuksiyoti hotá zodi tuñí ar uggúa maiyafuar sámne bornona do, taháile ek din na ek din maiyafua íba tuáñr zamailla ze honó koucóle, ze honó rasta di, añár bábi te beci hosto de buli hoór, añár bábi te tuáñre 24 gónta sok di sokór faní fela buli hoór. Toi duniyair mazé sokór faní no fela de bábi nái buli táijjo niki? Góror mazé idún hosto gorí, rat din bebsa gorí ere górot golodde, idún hostor maddóm di górot golodde, ó ma, e zamair kualor, ki hoó de, gam zorodde, gam fusí félai luwa foitto de hotá. Ehón ulda bouwor gam fuza foredde óile, ín keén beçiyain? Añára beçiyain noó niki? Cóte cúzuke cót bebohár gorí. Goitté, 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 goitté giyé ek din morotfua maiyafua zenar mazé mubtala ói zaibo. Ba aziyar gótona, aziyar gótona. Zamai ziyata táka halotor mazé, zamaiye ziyata táka halotor mazé góror mazé zaito, musibotot foille musáada goitto. Mani bondú bondú eriya, bondúr gór. Íbare sói, maiyafua óile sói mate buli hoór, ar morotfuain óile dustó hoó. Bon, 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 bon mate de. E bon maittílle zamai zeéttu mori giyói, ehón age zebábe musáada gorá goittó, ébábe musáada gorát asé. Tó zamai moribar age hoódde, bondú, eén añí ek hotá hoóidde, góror baáire ne bútore hoilé tó dóra haçi bútore no hoóidde. Tó ehón morotfua moribar age hoóiye dé, bondú, háyat motor honó biccác nái. Háyat motor honó biccác nái. Añí mori zailé añár góror ekká tui kiyal rakís. Añí hotá yián hoóir hísabe onora ói de hotá hísabe biccác goijjó na. Uggúa alem hísabe. Ói, aziyar gótona yián sóhi. Ehón zamai moronor fore sorbocco olfo hoyek mac foijjonto ki goijjé? Sobor goijjé. Ó saáite hoiyé de, ekku saár mazé ekku neká foijjonto gorí félaiye. Bou agor gó íbattú asé de, ítar góror honó dóronor motamot sára ba, ehón bortoman cómot córiyote zodi motamot loito no hoileyó, hái kuçe zodi ki hoó de fotowa di félaileyo, kuçottú ekkán ki diyé de? Kuçottú hagos lamai diyé de, bortoman cómoyor hotá hoóidde. Dusára uggúa biya goríbolla har ejazot no laibo? Bouwor ejazot no laibo, age accíl de agor bibir ki lagibo? Ejazot lagibo. Te ehón ar hái kuçor fotowa óile hondilla, dusára bou zibá asé íbattún ejazot no lagibo, ki goríbolla? Biya goríbolla. Endilla ekkán hagos ekkán lamai diyé buli hoór, buijjó no, hoói no, hoói no fare. Tó ehón zamai ekkán icára gorí di giyé de, bondúye ekkán nosíhat gorí giyé de, wosiyot gorí giyé de, e bondúr wosiyot fura goitté zai, sur gorí biya gorí, buijjó no de, ekebare thaith fit ói giyé. Ehón hóbor fai de ki maiyafua bái biya goijjé de, maramari, dóradóri, ciyarmen, membar, gór gór thol motol gorí félaiye, gór íbar yián beizzoti óddor, ibá zarot asé, ítar góror mazé beizzoti óite, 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 ehón soke háne kessú no deikké, ehón bic háibolla razi ói giyé, nauzubillah. Bic háiyon nan, bic hón nan baki asé. Hétolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol. Aññí dóno zodi duniyar zominor modde ekzone arekzonor durbolota zodi, zamaiye bouwor durbolota, bouwe zamair durbolota, ekzonor durbolota arekzone zodi prokac gorídde óile, táile yián cúzuke cót bebohár goríbo, yián one lekí rakít faribán, córnor holom di lekí rakít faribán. Aññí añár zamair durbolotar hotá ze maincór, ze maiyafuar sámne boyan goijjí, ek din na ek din yián boro akare dáraibó. Aññí zamai ónor fore añár bibir hotá zaré zaré buzáiyi, e morotfuain beggún añár bibir loi ekkán gobecóna goitté goitté ek din na ek din zamilat foribó, zenat foribó, nauzubillahi min zalik. E hétolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol. Maiyafua morotfuar dormiyanor mazé ekzone arekzonor durbolotar hotá prokac gorón ibá najayez, córiyote ibáre fásek bonda hoiyé, fásek bonda. Fásek bondó óile ekzon arekzonor hotá, góror hotá baire, maa bafor hotá fuainde, fuaindor hotá maa bafe baire bebohár goitté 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 goitté, hóde endilla ekzonor hotá, góror hotá zodi baire zai bebohár goredde óile, prokac goredde óile, nizor far mazé nize kurul maijjé fán. Háilla bine bála ói giyé de ze, baáre zaiyóre zibáre bonnai goijjí, bonnaigán táki giyé, kintu añára bála ói giyé. Ehón bonnai goijjí de ekkán niforot ói giyé tarár kolbor bútore, añára zamai bouwor dormiyanot. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, yián buzaibolla sair, Allar rastar modde sodka goredde óile Allah manúic íbar somfottir mazé hom goré de no, somfottir wasedai Allah taala onor bibirore dhariya biyaram óibar accíl, dhariya biyaram gom gorí diye, alhamdulillah. Onor baccattún en biyaramor mazé mubtala, bohú manúic ól cikissá goitté goitté nizor fuaindolla nizor somfotti beggún hótom gorí félai. Abar en manúic ó asé, ze manúic óle nizor bibilla hasfatalor mazé thana foijjal, thana foijjal, zaite zaite nizor háiya foijjonto céc ói giyé, sókor mazé gúm bála gorí di no fare. Íbar hamaiya céc, íbar roto céc, íbar bolo céc, beggún céc ói giyé. Bibi yó lastor din duniyar zominottún hótom ói giyé. Sára pitibir sobsaite boro boro dhaktor ókkol beggúnor sáte sakkát. Acefacé añár tokdir onuzai, añár takot onuzai, añí beggún cesta gorí zai, añár fucai céc, añár roto céc, bolo céc, holo céc, biyaraimma zibálla edún mehénnot goillám, e biyaraimma yó matir tole giyé. Endilla asé né naki nai ze? Beci asé. Allah sáte dóilla mere muhtaram dustó buzurgó, onor sodokar binimoy, onor sohojogitar binimoy gorib miskin fokir ókkol, zara cikissá gorí no faren, zara fuain fonna fori no faren, zara fuain elóm cíki no faren, madrasa obab ontonor harone madrasar doros barai no faren, madrasar kelas goradde ustad ókkole beton no fadde, etolla thík moto elóm di no faren, madrasar boding hánar modde satro ókkolore thík moto hána hábai no faren. Zoto dhoilla torika asé, ó musolman, in beggún óilde sodka goronor zaga. Mosjidor modde sofor dorkar, sofforor dorkar, mosjidor modde thoinor dorkar, bilding bananolla bout jinisor dorkar asé. Ó musolman, one zette Allar rastar modde onor takot onuzai sodka goriba, Allah pak Robbul Alamin onor dhoóñr dhoóñr musibotore Allah pak Robbul Alamin hól gorí diyóre onore musibot sára gorí dibo, alhamdulillah. Etolla hoódde sodka goijjé de óile hommé de endilla manúic añí zibon bóttu aiyí de Cék Sadi Rahmatullar hotá añí honódin no fai. Cúdu baijjé de yián asé. Ó duniyar musolman ól, musibotottún basibar ek nombor torika Allar rastar modde beci beci sodka goron. Sodka goribon, sodka goron yián óilde ehteraz. Añárar boyanor mouzu accíl de musibot biyaramottún basibólla. Ín zehétu Allar niyamot, basibólla, kintu Allah pak Robbul Alamin rasta yó dahá diyé. Ín honó somot musibot ói dara, honó somot niyamot ói dara. Tóile íntú basibólla Allaye añí edde onore ze ehteraz goríbolla hoiyé, ehteraz gorónor torikar bútore ekkán torika ki ze Allar rastar mazé ki gorón, beci beci sodka gorón. En manúic asé abar cúdu Idor din sára, Idor din Allar rastar mazé sodka gorón sára, honó din ekkán 5 tiya fokiror átor mazé no de, endilla manúic asé né naki nai? Etolla na moloi óle bostal loi góre góre sanda tule. Allar banda, honódin to uñziyóre 500 tiya moda hát dite no zol, gorib miskinore dite no zol. Ebar ekká tottú bola duri óile loi zaigói na. Allah hoódde tor yiánor usilai tor góror mazé zedún háraf jinis accíl beggúnore bair gorí dibo, alhamdulillah. Kitabor bútore asé, talebe elóm zodi honó biçat goille de óile, biça íbattú cóitan tákile duri zagói, subhanallah. Talebe elóm zodi onor górot gorí uggúa salam diye de óile, salam donor fuare fuare somosto jin cóitan górottu bair ói giyé, subhanallah. Faida óiye naki hóti óiye? Íbare firai diyo de. Huzur, añáttu góror mazé kiyó nai, aijja maf goró, zoogói. Ar zone hoó de añára sanda no di, añára mage ditarare no di. Mage ditarare no de, no magileyó no de abar. Abar zaiyó no de. Endilla manúicoré dhoilla bodhoilla dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aái, ek hotá madum gorí féla de, sompot hoçé tuwai dó no faille maincé. Ari zagói de tuwai no fade, zibon bór ari zagói de sompot. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ek nombor torika óilde Allar rastar mazé sodka gorón. Dui nombor torika ki zano né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Bortoman cómoi górottún bair óibar fore fore manúic ól dhoilla bodhoilla musibotor mazé mubtala ór. Hoito zenar gunar mazé mubtala, hoito surir gunar mazé mubtala, hoito dhahátir gunar mazé mubtala, hoito endilla manúicoré cekayot, gibot, hekayot gorónor gunar mazé mubtala, hoito manúic ól loi maramari, dóradóri donor gunar mazé mubtala, hoito garit neille rastar mazé eksidentor musibotor mazé mubtala. Ek ek cómoi ek ek dhoilla bodhoilla musibotor mazé aññí done cámil óinne náki noó? Ó duniyar musolman ól, gom gom taza taza manúic, faijja manúic beggúnottún afsus lage de endilla manúic ól foijjonto garir tole fori, CNG-r tole fori, boro garir tole fori, eksiden ói muhurtor bútore mara zanne náki nozan? Ó duniyar musolman ól, hoyek din age ze bottan sorozominottún bairé sagoror mazkáne zaiyóre ze bottan dhufi giyói, hoto manúicor, hoto zuan zuan taza taza manúic ól duniyar zominottún mara giyé. Sódo sódo masum baccara aññí bidiyo mobailor modde dekí, cúdu ek bot no, arekkán mobailor modde ze Malaysia zadde, bibinno decor mazé zadde, bacca asé, maya asé, sódo sódo bacca ókkol. Ó Malaysia asó de probasi bái bondú ól, Allar waste proyozone óre Malaysiar zomin sári óre decor bútore aizói, Amerikar zomin sári, London sári, Japan sári, Europe country sári, India, Pakistan, ze ze zagat asó, proyozone dec sári óre, bidec sári óre nizor bibir hañsé aizói, e bibire sagor fót diyóre onor dorbarot noli aiyó. Aññí kisudin age mobailor modde dekí de ekkán hala ekkán botor modde sagoror mazkáne mayo dehá zar, sódo sódo masum bacca dehá zar. Eto gorom, e gorom sóijjo gorí nofari masum, masum bacca ulongo óire mar dan kulor mazé, ban kulor mazé ma sibi dóri dóri hañder, garottú faní dhaler de, fua tarfore yó roidor gorom bordac gorí nofarer. Ó duniyar probasi manúic ól, onor bibire onor dháke loi zaibolla fikir nogoijjó, cesta nogoijjó. Idum zulumor cetona di, idum zulumor sesa háiyore, Allar waste onor izzoitta bibire, onor izzoitta maiyafua, izzoitta boinore, onor izzoitta bibire, one beijjoitta rasta diyore onor dorbarot noli zaiyó. Proyozone one doriyar mazé zaf diyore, buçot uçiyore, onor moto manúic onor decor mazé one ferot aiyó. Tarfore yó maiyafuain zati zinor húc hára, zin behúc samar há goriyore zibon sala, zarar kolob norom, e olfo forainna maiyafuaindore buçot tuli tuli onorar dorbarot anibolla cesta nogoijjó. Aññí to saile nizor kodom di foijjonto manúic nizor decor bútore aite fare náki nofare? Saudi Arobor zominor mazé foicá nai, kessú nai, sorkarore dóra diye, hoto cúndor torika loi nizamor mazé Bangladec ai foóñse. Bar bar gorí hodún, hodún hoódde huzur, hoódde aññí zaga iyanor mazé duñri de, hoódde aijja 3 bosór ói giyé, toó nodóre fulice añáre. Górot zaibolla azzú lagedde, dóra dedde. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e sódo sódo masum bacca gorom mazé maye gorom lagedde, hóor kuli diyore gusól gorai do. Abar beci gorom lager, bacca zeéñtte sóijjo gorí nofare, sódo masum bacca ibare fen lagai di, ma hát diyore batac di diyore baccare sulai sulai gúm niyare náki noniya? Ó duniyar musolman, ó probasi manúic ól, onor bibi duwa bacca, tinno bacca loiyore one sagor fót diyore loi zaito laiggó. Eçe to hono bisoin tulito no de, eçe to hono endilla fanka tulito no de, eçe to hono endilla onore fen tulito no de, eçe hono otirikto faní tulito no de. Faní zun háiyo, in cec ói bade onottún lobon faní hái zibon hára fore. Endilla musibotor modde sódo sódo masum bacca, e sagor fotor modde akac sára, asman sára ar kissú dehá no zar. E gorome gorome hoto sódo sódo bacca ókkol duniyaittún entekalor hono hóbor nai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek ekzon ek ek musibotor mazé mubtala, doriyar manúic doriyar mazé mubtala, gariola garir mazé mubtala, fuana rastar mazé. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Zominor mazé zedún musibot dehá zar, sagoror mazé zedún musibot dehá zar, bot dhufi zargói, manúic dhufi zargói, zominor uore gari endilla eksiden óiyore manúic mara zar, gari báñgi zargói, zoto dhoilla musibot torika dehá zar, in beggún bóle aññí donor hátor hamair harone. بما كسبت أيدي الناس. Aññí done ehteraz no goronor harone, porhez no goronor harone, کام کے پہلے سوچ لے انجام, yián no tákonor harone, aijja añárar sódo sódo masum bacca ókkol foijjonto doriyar modde lac boni, ekebare sagoror modde masor adár boni giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e zoto dhoilla mosibot ókkol asé, somosto mosibotottún basibólla ek nombor amol Allar rastar mazé sodka gorón. Dui nombor amol, ó musolmanor maiyafua morotfua, han lagai di fúniba. Dui nombor amol óilde ki hoit faroné? Górottún elibar somot mazé bismillahi tawakkaltu alallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ek amol. Dui nomboror modde one górottún elibar somot modde one Allar hoiban, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Hozrot Abdullah bin Abbas rodiyallahu ta'ala anhu bornona gorer, Allar nobiye formaiye, hono manúic zodi e dua zodi górottún elibar somot modde Allar uore etekad etemad raki fore, Allah pak Robbul Alamin manúic íba moille cóhidi mortoba dibo, alhamdulillah. Ek nombor amol, bismillahi tawakkaltu alallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Dui nombor amol, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Tin nombor amol, bismillahilladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. E tinno amol goriba. Bad baki onottún aró dua táke de óile, mukosto táke de óile fori fariba, osubida nai. Kintu e tinno dua zodi górottún nelibar somot hámica daim kayem one foron de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala onore samawi afat, zominor afat, musibotottún Allah taala hefazot goribo, alhamdulillah. Ek nombor amol ki hoiye? Ki goron? Sodka goron, ki goron? Ere lak dóijja asé né hono? Kuthi dóijja asé né hono? Thiañ dóijja asé né hono? Zattú ziyán di faro, ze ziyántu torika ziyán loi faiyo, iyán loi Allar rastar mazé beci beci sodka goriba. Dui nombor amol, e tinno dua. Bismillahi tawakkaltu alallah, wala hawla wala quwwata illa billah, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Erfore bismillahilladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Fisor dua íba tinbar foribolla hoiye. Allah pak Robbul Alamin añára fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare duniyar asmani bala musibot, zomini bala musibot, asmani bala, zomini bala zedún musibot ókkol asé, hár kisimma musibotottún basibolla ar ferecani noi, ocanti noi. Erfore yó musibot aiyér de óileyo Allah taala añáre oboicói yián muhábbot gorí diyé de yián añáttun buzíbar ekkán dilor mazé takot aibó, otóba Allah taala añáre cóhidi mortoba dibó. Ei hísafe e dua iín foriyóre musibotottú basibar torika iín ektiyar gorí duniyar zominottún